Paithakni khani kok nono shawani tini ang. Sakni silai phano ang nono hamjak kha. Phiaba nung tini ani hamjak mano nugya. Sakni silai phano hamjak kha phiaba nung tini ani hamjak mano nugya. Nung sawai deman ani ni call day text no musang na sing. Phiaba nung ani call day text no kunu respond dia. Nini bagay ang tamuno kaya tongka. Nung bufuro ani hamjak mano buji shinai. Nung bufuro ani feelings no buji shinai. Obukha tabukbo nini bagay gili tongko. Phiaba nung ano shak nang yakayo. Omokol ni muktui tay busigi or shinai. Mokol ruway bo ruwaya haike matongo. Bekas hafano shaya haike matongo. Buji nashi gili keba. Ka khamai tongbo khayok mano shoijo khai ma tongo khanadi jefur nung ani hamjak mano bujiwana apro bahut lewi thangnai salsa angmuk turi kotor thuana apro kebo jirikbo khanaglak ang apro kebo ani shakno romoi jangri phano ang sisaglak ano rutukbo mangalak Shakno shimino manane. Phia. Nung bai kok shaglak. Afru belai lewi thangnai. Nung rutuk manfano. O sak phangno. Pholaya kare thangpayane.